Aus em Monnemer Fremdwörterlexikon vun Hanns Glückstein. Pilwe, Kribbel, Neckarschleimer, Iwwerzwercher, Lumpebu, Stepsel, Kaffer, Iwwerrheiner, anlackiertes Känguru, Heringsbändiger, Affezippel, Blomaul, Dackel, Lewwerschnut, ufgeputzter Baureknippel mit em Kalbskopp unnerm Hut, Ladeschwengel, Thekehupser, auswadierter Buchseknopp, Affepinscher, Fußballdopser, glattrasierter Butzwollkopp, Trottwarträder, Spritzer, Schepper, ausrangiertes Kichelicht, abgehetzter Blankeklepper, Deckblatt fer e Reiwerkschicht, Liegebeidel, Sprichvezapper, ugewäschnes Trampeltier, Bruchkonditer, Plattfoßtrapper, alles gibt's in Monnem hier.